thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, Tongkolong gam a thilsoh thusim ihin sei diu ahi. Hiche thilsoh hi Mizoram gamsunga um Tongkolong kitina gam a, 1999 ho phat vel a thilsoh ana hin. Hiche Tongkolong kho hi thinglhang gam ahi toh kilhonin, khosunga cheng jousen lou abol un. Gammang a thing at a alhahla um den jong aumin, hitichun lam chom chomin sum holnan hinkho chu ana mangun. Hiche Tongkolong gam hop hi gamlen behseh vang ahipon. Hijongle gamdang toh kigamgi paipai ahin, hijeh chun gammang chu alen lheh in, agam hechil lou ho dinga vamang paipai jengna thei ahin. Agam hi gamkhoh damkotong mol le lhang kol lah ahin. Agam a chat ngailou din chadan ahah in, chule agam hekha lou dinga man jengna thei, chekhel jengna thei gam khat ahin. Ajeh chu hiche Tongkolong gam hi ahetkhen ahah in, aneo a kipat ana um hon jong phat khat khat le lampi akiho khel un. Hitichun Kolgam lam jong aga lhung mat chet un. Hitobang gam ahi jeh chun khosung mi in hung kile louva gamnoija gammang a gilkel dangchah thoh a, hung sohcha jou louva hinkho chan lo jong nidang lai chun ana um jin. Hiche go hilouvin hiche gam a hin nidang lai miho chun mipui mang aume tin ana sei gimnei lheh un. Hinla koiman photchenna abol thei pon. Mipui mang aume ana tiu chu koi hija, ipi hija, ibola mi apui mang ji ham, ajeh ipi ham ti koiman vang ana sei thei pon ahi. Chubang chun kum ahung chal tou peh bangin, 1999 kum ahung lhungin, hiche kum jong hin Tongkolong gam a hin pasal thum thing at a gam a geh den dingin ana kondoh un. Hiche holoi a hin meipum khat toh meichang neng thet in akipo un. Gamgeh sunga gamjong len ding tia kigo ahiuvin, ajotnau mun alhun uva chun, amahon pansatna ding gehbu akisun un, ajing nikho chun thing atna ding kem ho akidouvin, sun kim lah a kon chun thing at chu ahung kipan ngal un. Mi thum ahi jeh uva chun mi nin thing a-at in hitichun akikhel un. Sun khat hi pasal khat pa chun aloi teni thing at kah chun, aman meipum akichoi jin gam chun aga vah len ahile mun gamlha thim ache nung hin, thilham gin khat itia jong ana jah khah lou ahin jadoh in, hiche thilham chun kuk kuk atin. Aman jong aham gin chu phatechan angai jin, ajah masat pen ahivang chun gamsa hitei ding atin. Ahamna lam chu ol ol in ajon phei jin ahile achena chu ahet lou kah chun ana gil cheh cheh jeng tan. Alangkhat a thilham ajah jong chu amasang cha naicha khat bou ahitan. Hinlah aman aumna dontah ahethei pon. Ahamna mun hidinga ahisap nalai alhun teng thing chung ho ave le jin, abang le anoi lam ahol len, aumna mun kalhung mong mong tai tia akigel ji vang chun, ahung ham kit teng le agal lam mun chom jep ana hi kit ji tan. Alangkhat a aloi teni thing at tenin jong aloi lhon pa chu hung sot asa lheh jeng lhon tan. Amanin tuni vang igolpa hin sa ahin kap hinte, ahung gei lheh tai tin kinem tah chun ahung vailhun ding angah lhonin, hinlah ahung vailhun gei behseh phat chun alung lhon anom tapon. Lungthi louna khat chu aum jing jeng tan. Thilham jui pan jong nilhah lam nilhum kon lam chan geija athilham gin ajui doh lou hel phat chun, buh lam joh a kile ding agel tan. Alungthim a chun hiche nung hi kajui teitei le kagam man ding ahi, adihlou khat vang aume ti chu akiging mon. Hijeh chun khothim kah in kino tah chun akingahna lam u chu ajon tan. Ahung kile lam chun anung lam hin kuk kuk tia ham chun ahin jui kit bangin ahen. Hijeh chun ama jong thingpang a hin atouvin thing chung lam chu guhthim in aven. Hitia avet phat chun aham gin jong athip chet in, aman jong aumchan chu agel in ahile eimu a kaumchan jouse hi ahet ahi tin akigel in. Hitia lung ahin gel phat chun atimul ahung kithoudoh in, ati chu ahum sesun kining louvin dap ahin sa tan. Alungthim jong anom mon hichun kino tah in aloi teni umna lam chu ahin jon tan. Ahung kipatdoh kit phat chun thilham gin vang aja tapon. Hinlah anungjui um bang hin ahen. Hijeh chun ama jong kino tah in aumnau lam jon in achen. Lam ajot gangchan chun anungjui jong chu agangin. Hitichun kiheilou helin kino tah in cholset in khothim masang ahin aumnau mun chu agalhungin, alangkhat a anung hin jui husa gin ajah chu, agehnau bu aumnau kom ahung lhunin bou athip in, aloi teni kom agalhun chun aloi tenin jong nahung sot lheh e golpa. Pohlutna hin neilou ham tin ahin dong lhon tan. Hichun aman jong lungnom mo thim tah in aseijin, sa khat kajuijin, kho thim jeng ding ahi phat in kahin dalha tai tin aseijin. Hichun khatpa chun ipi sa ham tin ahin dongin, chuin aman jong aseijin ipi sa ahi vang kahepoi. Chuin aman aseijin ipi sa ahi vang kahepoi tin aham dan chu aseipeh in ahile khat tenin jong hitobang gamsa chu ahekha lhon pon, aham gin chu ajakha lhon pon. Hinlah amahon jong gamsa jat khat hidin atahsan un. Hiche jan hin amaho jong natong chol ahi jeh uva chun mathim in akichol un. Ajing nikho chun angai bangin thing at akipan kit un, pasal khatpa chun bu le me ahon in. Hitichun koima a-ong umlou chun akisaboi jun. Phatche bang chun nilhah ahung lhungin, hiche nilhah hin amaho jong gam aleng un ahile aumnau lhangcha hin sakhi lenthim hi akap un, hiche sakhi chu thanom tah in akihon un. Hiche jan hin amaho jong aga kichol un ahile ni masa nia aloipa uvin ana jah husa gin kuk kuk tia ham chu aumnau sah lam chun ahung ham tan. Hiche husa gin ahung gin toh kitoh chun pasal khat chun aga donbut in aman jong kuk tin ni vei thum vei atin. Hitia abol phat chun kuk kuk tia ahung ham chun buh lam chu ahin nai jep jep jeng tan. Hichun aloi tenin jong ibola nadonbut khoh ham tin asei lhonin, alangkhat a ipi ahi kihelou kuk tia ham chu abang le lhang lama konin ahung hamin. Hitichun achung anoisah le lhang akah tol in, gang jap jap in aumna chu akhel len, aumchan chu gamsa toh akilou tahih beh in. Hichun amahon jong meiha tin ati un. Akom u ahung nai le kap jeng ding tin kigotna jong anei jun. Hinlah hiche thilham chu akom chan uvin vang ahung pon. Hijongle aumnau vel chu avel kol len jan ahung sot cheh cheh phat chun, aumnau agehnau buh chu songin ahung kisep jin. Hiche holoi lah a pasal khatpa hi mi lungkhoh kichat neilou, thil geltoh behseh louva agel dohdoh bol jeng mi ahin. Hitia songa apansatnau buh ahung kise phat chun, meipum chu alan tol chun alhaidoh in, ama hitin akisen in, koi chapa gap nahim, na ipi kasuhset uva neihung suhboi ju ham? Avel in hin bol kit tahen, nangap le hungin tin jan noi chun akisen tan. Hitia thu asei phat chun hui ahung nungin, aumnau kom vela thing ho chu hui mut bangin akilongin, hitichun thingbong thingbai song hon aumnau lam chu ahung kisep jin. Hiche ho chu aumnau kom chachan ahung chu jin. Hitia hoiset a aum phat chun pasal khatpa chun meipum akichoi jin. Polam chun alhaidoh in meipum in thingphung khat hi akap jengin ahile min ahin beh bang hin, hiche mipa chu ahin bengin ama jong tolsenan akinei jin. Hichun khatvei ahung pengin khohelouvin aum paipai tan. Hiche phat chun kino tah in aloi tenin jong buh sung chun ajong lut lhonin. Hiche phat chun kino tah in aloi tenin jong buh sungin akai lut lhonin. Kicha pum le ipi kachang dem ti pumin, jing khovah ana nga un. Hiche jan hin husa gin chu ngai ngam ahipon. Hui jong nasatah in aumin aumnau buh, abuh sonnau jong amutsen genthei tah in amanin jong aloipau. Hitichun nahna in thilou hinglouvin ana khovahpi lhonin ahi. Jingkho ahung vah dohdoh chun aloipau chu lang khat asem lhonin, amanin jong ahin jong lhon tan. Lampi kah chun amanin jong ahoupi jing lhonin. Hinlah aloipau vang ahusa gin akija doh tapon. Khosung agalhun uva chun ahinkho abeisa ana hitan. Hiche nia kipat chun koima gamgil in amoh geh tapon. Thingbol thingat ho jong khothim masang ngeijin khosung lam jonin ana kile jitan ahi. Thusim akichai tai.